នៅក្នុងពេលល្ងាចនេះអាត្មាចង់និយាយពីរឿងមួយដោយសារការផុសរបស់អាត្មាទៅនឹងធ្វើឲ្យញោមគាត់ឆ្លោះប្រកែកគ្នាបែកម៉ាំនៅក្នុងការផុសរបស់អាត្មានោះមានញោមប្រុសម្នាក់ហ្នឹងគាត់ខមមិនតតាំងជាមួយអ្នកខមមិនផ្សេងផ្សេងណានៅឃើញដល់រឿងនោះអាត្មាចង់និយាយបន្តិចថាពេលដែលញោមបានលឺបានឃើញអីយ៉ាងញោមហើយញោមចាប់ផ្ដើមទៅសេខមមិនគាំទ្រណាតើញោមគាំទ្រអីញោមគាំទ្រភាពត្រឹមត្រូវឬមួយញោមគាំទ្របុគ្គលព្រោះបើតាមការមើលរបស់អាត្មានៅក្នុងខមមិននោះពេលពេលព្រឹកមិញនោះឃើញញោមម្នាក់ហ្នឹងគាត់ការពារបុគ្គលមិនការពាររឿងត្រឹមត្រូវសូម្បីតែយើងបង្ហាញហេតុផលដោយភាសាតិចក្តីភាសាក្តៅក្តីណាប្រកបដោយហេតុផលបង្ហាញយ៉ាងច្បាស់លាស់ណាអត់មានកន្លែងសង្ស័យទោះជាយ៉ាងនឹងក៏ដោយគាត់នៅតែខមមិនការពារពាក្យសម្ដីរបស់គាត់នឹងដដែលការពារបុគ្គលថាយ៉ាងនេះយ៉ាងនោះយ៉ាងនេះយ៉ាងនោះរកយើងចាប់បានណាហើយអ្នកជួយខមមិនតបនឹង3 4នាក់បង្ហាញពីខោអាងផងពីកំពីផងពីហេតុផលសំគួរផងតែដៀលឲ្យគាត់ផងតែគាត់នៅតែការពារដដែលដល់ពេលយ៉ាងអាត្មានៅឃើញថាសម្រាប់ការយល់របស់អាត្មាគាត់ថាមនុស្សដែលការពារបុគ្គលក្តីការពារពួកក្តីការពារគណៈក្តីហើយចោលនៅភាពត្រឹមត្រូវអត់ការពាររឿងត្រូវព្រោះហេតុតែរឿងអន់ចិត្តគេថាលំអៀងហ្នឹងលំអៀងព្រោះស្រឡាញ់នោះផ្សេងទៅអាលំអៀងព្រោះស្អប់នោះផ្សេងទៅអាលំអៀងព្រោះចំណែននោះអាលំអៀងព្រោះវិញនោះផ្សេងអាលំអៀងព្រោះខឹងផ្សេងអកតិ4ហើយចេតការពារអារឿងដែលខ្លួនឯងការពារនឹងទាំងមិនត្រឹមត្រូវផងការពារបុគ្គលការពារអីចឹងណាការពារពួកគណៈការពារអីទាំងដែលដឹងថាវាមិនត្រូវនៅតែការពារម្លេះដល់ពេលចឹងការពារបែបហ្នឹងខ្ញុំនាំមកនៅគ្រោះថ្នាក់ដល់ខ្លួនឯងតាបើសិនបើយើងចោលនៅការពារខុសទំនងបែបហ្នឹងហើយកាន់យកនៅផ្លូវត្រូវតែម្យ៉ាងអាហ្នឹងខ្មែរយើងអាចនិយាយនេះថាបានចឹងអាត្មាគ្រាន់តែចង់និយាយថាពេលណាដែលយើងបានលឺបានឃើញអ្វីខាងក្រៅហើយយើងចាប់ផ្ដើមចេញមុខការពារយើងត្រូវកត់ដល់ភាពថ្លៃថ្នូរនិងភាពត្រឹមត្រូវផងមិនមែនចេតការពារទេដោយញោមម្នាក់ព្រឹកមិញគាត់គិតតែរឿងការពារកំណត់របស់គាត់នោះអាត្មានិយាយតិចចុះអាត្មាបានទៅសេផុសអំពីលោកសងម្អងនោះលោកពាក់បែកជើងមាសហើយដាក់ជាមួយនឹងរូបមួយទៀតពាក់បែកជើងប្លាក់ផុកហើយគាត់ទៅសេថាស្រែបនហើយនឹងស្រែស្រូវនឹងវាមិនខុសគ្នាទេដូចតែគ្នាតើពណ៌លឿងដូចគ្នាចឹងណានិយាយលេងចឹងដល់ពេលគាត់ថាយើងចំណែនទៅក្នុងរឿងនោះជាសពបរោះឯណានេះមិនត្រូវចំណែននៅក្នុងរឿងនោះទេអាត្មាមានតែចំណែនស្អីនៅក្នុងរឿងបែកជើងមាសនោះគ្រាន់តែចង់ប្រាប់ថាអារឿងស្បែកជើងមាសនោះលោកសង្ឃពាក់អំបានទេខ្ញុំទៅតាមវិន័យរបស់ព្រះសម្ពុទ្ធណាអំពីដើមឡើយព្រះអង្គមិនតន់បញ្ញត្តិអីទេរឿងវិន័យអត់មានប្រាប់អីទេពីខុសចូលបួសភ្លាមភ្លាមសត្វតអ្នកនិយាយនេះដល់បានទាំងអស់វារបៀបដូចញោមមានមកគ្រួសារញោមមានកូនច្បងសឹកកូនស្ដាប់បានខ្ញុំទៅបាច់ទៅដាក់ខោដាក់កតិកាអីក្នុងផ្ទះអត់ទេកូនម្នាក់សត្វប្រកបដោយធម៌សត្វយល់ការទាំងអស់ព្រោះនៅក្នុងផ្ទះមួយនេះចាំបាច់មានកតិកាអត់ខ្ញុំបើក្នុងគ្រួសារតែមួយកូនសត្វតែមនុស្សនិយាយនេះស្ដាប់បានយល់ការទាំងអស់យើងបាច់ទៅដាក់កតិកាថាត្រូវធ្វើអីម៉ោងនេះធ្វើអីម៉ោងនោះធ្វើអីហាមធ្វើអីអនុញ្ញាតឲ្យធ្វើអីមិនមានទេក្នុងធម៌វិន័យរបស់ព្រះអំពីសម័យដើមចង់ដែរនោះបងមិនដែរដាក់ច្បាប់វិន័យទេដំបូងព្រោះអ្នកដែលចូលបួសដំបូងក្នុងសាសនាព្រះក្នុងធម៌វិន័យរបស់ព្រះអង្គនោះសត្វតែមនុស្សដែលក្រាស់ដោយសទ្ធាស្រេចចេញបួសដោយវិវ័យទាំងអស់សត្វតកូនស្ដាច់កូនថាប្តីណាទៅនឹងទៅដោយឃើញថាជីវិតជាទុកមែនដល់ពេលអញ្ចឹងអ្នកទៅបួសសម័យមុនគ្រាន់តែព្រះប្រាប់ប្រងថានេះគួរអានេះមិនគួរទេអ្នកឯងក៏បីធ្វើអញ្ចឹងអ្នកក៏បីធ្វើអញ្ចឹងនិយាយតែមាត់ហ្នឹងក៏ស្រាប់បានដែរអត់មានអង្គណាមួយជំទាស់វិន័យរបស់ព្រះហើយមានបំពេញទេតែមកដល់សម័យក្រោយខ្ញុំត្រូវដឹងថាអ្នកចូលបួសវាមិនដូចគ្នាឯណាមិនមែនថាតើជីវិតជាទុកហើយបានទៅបួសអត់ទេអ្នកខ្លាំងទៅបួសព្រោះអត់ផ្សក់ពេកក៏ទៅវាមានអញ្ចឹងខ្លះទៅមិនដឹងទៅណាក៏ទៅខ្លះទៅតាមមិត្តតាមភ័ក្រក៏ទៅខ្លះទៅជ្រះថ្លាក្នុងរឿងបរិយ័តការរៀនសូត្រអីក៏ទៅដល់ពេលមកដល់ស្រុកយើងសពថ្ងៃវិញខ្ញុំដឹងហើយអ្នកបួសព្រោះវិវ័យនោះមានតិចតួចក៏ទៅអ្នកបួសព្រោះទាល់ក៏ទៅអ្នកបួសព្រោះចង់រៀនលោកមិនដឹងជាបានអីរៀនអញ្ចឹងកូនអ្នកស្រុកអ្នកស្រែកូនទៅបួសទៅពីផ្សេងនេះអញ្ចឹងអ្នកខ្លះទៅបួសព្រោះស៊ីអញ្ចឹងទៅដែលខ្ញុំចាំនិយាយលេងថាបួសព្រោះស៊ីណាបួសព្រោះរកទីពឹងបានក៏ទៅបួសទៅពីផ្សេងគ្នា
Bọn nó sầm khăn tha lục chỗ bộ đội bà ca na cái đó. Sầm khăn trong tha 3 triệu bọn nó ta chỉ vượt lục nó mới định. Hồi cả bộ bọn luôn sẽ bày chỗ bọn nó rụp hiệp na cái đó lục trời miền sẽ khá bọt khung cửa ông. Đó bây giống trong dây tha vì sầm ai đá mình toàn miền sẽ khá bọt sầm rạp cửa ông bị khổ xàm nê tê. Miền thầy ca chỗ bộ đời sẽ thiết ai bệnh rõ nó prap đồ nhôm nó không cửa xa mùi miền côn sợ tử dô ca chứ. Nhưng bài tình dây chẳng đây mà chả tăng cả thầy cái tê. Rõ nó prap ban tại mình đồ. Tại đầu bị khổ xa mà đây chỗ bố chân tới nè chỗ bố tới khá tới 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 đôi xâm ra mấy chỗ tới. Đầu bị giống bệnh trời bà nhạc sẽ khá bỏ đó. Hỏi bọn bà nhạc lơ bị khổ mà bộ, cái hạt là bộ chạp ở kỳ. Còn bị khổ mà bộ nâng lô công sẽ thay bị đám nói nè, lô công nhạc miến. Mà nàng chỉ hại đấy bàn lô tự bố thì lô không miến tự bố đây sẽ thiết tới bộ chạp ở kỳ nè. Lô sợ thật công sẽ thay tự bố nè. Đôi thật sở bài tự tam kia chứ nè, cái tớ hỏi. Bỏ tự bố mà chỗ lô anh tự tam kia đó về lô tự bố lô thơ tam chất lô bật láng phía bị dũng lô bẹ bị trường lô sợ bị trường miền cho con lô công sẽ thay nhom tự đăng ăn tía rồi mai muốn tự bố miền bẹ bị trường miền mỏng nhom đại mưa là khao bà sạ đấy sạt kia sợ bẹ bị trường miền rồi mai muốn cho vì tự bố miền tự bố prạ sạt chưa của miền bị trường miền bẹ đại bị cho mai đàm con sẽ thay nó còn miền bị trường có sợ miền nhom mượn tiền bật láng bẹ bị trường miền nó cho đá kềnh bị khổ cái bài nông lô trung khan làm mấy lô rồi chẳng còm ba đầu phía bên này thua còn bán đã về và xàm phụt lứa bóng xua bị khẩu tầng lai thả. Xâm lê xây kê, xua bà đàn nón. Lô có bà thả xâm lê bài chương rồi bỏ bộ chạp kì bị khẩu. Nói bóng có hai bị khẩu tầng lai nó mà tệ đìa thả mà nói bà bị chương chơ đi. Ủa xâm mày muốn thư bị chương chơ. Mà nói thư bị chương miết đi, mà nói thư bị chương miết lúc thư bị chương bà. Mà nói thư bị chương bà lúc thư bị chương spawn. Mà nói thư bị chương spawn lúc thư bị chương bà đáy. Vì chả đánh tư rì rì chứ. Đó về giống và xàm phụt ham đạch khát vào đó. Mà nói bị khổ bà nó ba tù ca thì ba tù ca nó cứ tù nọp chương à bộ đầy kê thơ bẹ đôi tạo bài chương và tạo miền sai cả bát khó nó miền chẳng coi miền chẳng ngồi môi đôi chụp biếm nhá sợ miền chương tức chọp bằng cái hai tạo ba tù ca chẳng này ở chương bẹ rò ngay để miền sai cả bát lưu khó nó chương khá sạch bài chương ô bà nà hay sạch bài chương nó bóng là nhạt đôi thơm phí sạch bài rứa thà nó lau bộ thơ phí chuông ở bài chương lường lương bài chương ấy sọc ngay nữa thòm bà đà nó bị khổ xa mà đây bẹ bàn ở đây thì hỏi bẹ nó bẹ được non ná bẹ được non vọt bẹ đầm bầy cầm cà phê ngoài và lại vọt và sân bao lô châu non sọc trời tận đó bị trường được non cả đằng này để non là bị khăn đau bị được non chia sọt ngay nó lỗ ai bẹ bàn sân bao trường lô bị bớm cái đau của họ khai lỗ ai bẹ bàn đó là bẹ chăng à tham à co giờ có động năng từ phong tới đây nơi khơi thà việt xóm này việt được xây lên được đong phong tới ta xây trong prap thà việt mình trời tận non phong bộ bẹ bị trường mấy nhung cận mới bị khâu sai cho hơi tam này bẹ về đây bị khâu sai thôi à lấy công giấy đo rương biển này thà bẹ ham dừng giấy bị rương phiệt xóm cô bên ta nẹp bồ hà từ bẹ bị trường miền nhung được sọc dừng chẳng là ham chẳng nẹp bồ bẹ bị trường miền nhung xóm đấy đó về cột mình cất đo rương đấy cột mình cất đo rương đấy cột nơi ta cà phê na cả tháng à bay trường miền đại kê vừa đã tới núng ấy na chỉ cứ y sợ để dẹp vô bay xuống đây nơi ca ta xa ca đăng côn rồi ca lực động ca như na mấy bọc quạt tới giống à hồi dương còn là trong prap tha, sau prap nhôm cất tha, kỳ thưa làm bây chỉ cứ ít sạt để dạy vui cái đói bàn tay bị khổ xa mà nên mình ai bị ăn đồng bàn tê, sau bây tập bò cùng bàn phong, rừng miệt prap nung, trong bài tình dây đỏ bẹ đào cái đây bẹ đây cái đây của mình cố đây, và là tạm mưa ca không mình bỏ quát con nơi ta ca pia ta đây, thà má chết ta nơi khơi tha, và sau bạc mai dương nơi ta ca pia bục cô lấy nữa, ca pia pu, ca pia cẩn nã, ca pia bục cô, pro hai ta cừu anh à cha anh đã thọp school ai đòi anh nhận chế đáo mà đợt về cột mình cất về đường trầm trời giống dây này tam bán thế thòm bàn đá nhóm pe na để dương trôi chung kia son thần đi giống này đam bay oika son thần đi nâng về và predator ban rồi lún giang hào đang cột trời thật là không lẽ khăn pì đây tìm mối to thần nẹt trôi son thần đi nè nẹt làng tóc mù nó kia nâng trời và can dốc phía trầm trời giật thòm miền chất small tróng anh châu từ son thần điên mình tha bạ bộ na cái đời cái nạn na cái đời mình bèn tha bạ anh bạ xê bộ xê kêu anh xê nhà cha anh xê anh tới tam kêu anh dân viêm chế chọc tên giống không vì tôi dương chào là nông thằng oh hỏi cả thân na tập hiệp trăm trời gì thùng anh chọn đằng ta không may trời bệnh nông này giống nữa đời chất mọt tròn giống hỏi cô châu rôm son thần điên tự nâng lệ khăn tìm bụi đặc biệt lệ khăn thì bây đồng bào ca son thần điên nâng về rồi luôn tới cầm oi về từ tầng từ tế vì tôi miền vì nơi nó ra son thần điên đối thà đặc biệt sau chòi giống này nẹt này gì môn nẹt này gì cày đối thà khăn ông cả nạn đây mà nẹt này gì giống mà nẹt tiệt ra ở cả đo bộ cô nó này gì ở pin sét
để về chọc chọn chọc đam ở ở kê miền ở cả ở hai đại phò của sân bây giờ bậc cây vào mà mặt tham toàn ban không mà mặt tiệt tha từ mò pang từ pang móc ra can son thân đến ở đằng đường thì nhưng phải tra tiêm tia tháp bờ bọc cô mà nẹt bên trên nơi mà tệ dụ bò lên từ tam đan bị bò nẹt nông từ tua squall bị nẹt nông vào bị chà na ở quận này gì ban chọc chọn chọc đam ở cả đó quận ở hai đại phò hỏi chạm đò bên dương mà đòn vì toàn miền đặc biệt là can son thân đến chứ bạn nhôm thợ khơi nhỉ ca son tân đê khan các bà micro môi mình đấy chứ vừa tháp bộ na chia ra cả nạn na chia ra và cài dây và cài sợi dây xem lên lớn nó cứ mà ai kia dây rồi vào tới tới tay nó son tân đê chứ miền chọc miền đá chứ miền trong miền tây miền chọc đi hai vừa tọp bị ca son tân đê hai ban đặt chlo khan đê ban đặt đai cả hai đã khan đê này mưa một khan đê chọc tay chứ khơi mau tay chân chứ ao tao son tân đê mà đông nó chưa các bà rồi à son tân đê toàn mọt cái đây à không bên đặt khan đê này cái đây cầm rò khơi cả cầm mình na đại đại đôi thợ chloi sập rò đồng nó sải mùi lẩu lớn cầm rò khơi này nhung tăng pia tham ban à mình đang thành nhôm ban chụp được giang mấy nhung tăng pia tham ban thọ bát tiền mà ao ta cầm mình to khnề về đường cầm nát tua sải cầm rò khơi từ thế này mùi từ chue mùi từ sâm mùi từ chue mùi sâm từ màu chè mà dài khnề mà sụt tung hình thường hay còn trâu bạch thường ngày cầu chẳng thế này cầm mình từ màu điểm đàm đám chè khnề chế cái trên đó mai đó ở bấm giống trên bạ trên bộ bằng hỏi cái anh còn trên anh còn trên anh thế chứ hỏi cái chớp bạch rồi tam được chuột máu khơi thành chẳng tam đặt ma thọp khơi máu nữa nâng đây xa ấy đây xa tha nẹt châu rôm son tần liền nâng vì ở miền thiệt mọt rong lục bài được kèn lưới nữa đây xa ấy đây xa tha nẹt châu rôm son tần liền vì ở mọt rong nhung ở mọt rong nhung mấy nhà ma chồng dây tha bất san ba group khné nó bắc canh vô tại phía trầm trớ nó trong dây thai dương rồi kho rồi trời dị thống nữa mình thay anh mau bị phụ na cái đôi mau bị bạ na cái đôi anh kron chừng kê cái đôi anh on chừng kê cái đôi anh mình đứt kê nó pia lại giăng cái đôi còn mau vô gặp bộ nó mà tam luôn còn cái nạn son tân niên tục trào một đồng nhé khá ọt đấy về để quật mà son tân niên một đồng nó quật vội mò anh nhưng mình đứt anh nhưng sa tra cha anh nhưng cũng pì anh nhưng về nè ai lừa kê chăng vợ chặt thoa nó cho mà son tân niên từng nhé khá vội bộ mau cho mồi bộ anh bộ ấy bà anh bà ấy đang cho môi cho môi thôi nè khá vật kêu mà kêu do ta mà lâu kêu anh liền bị kêu na kêu anh bày rằng mạch anh còn sợ na nó lược mà đặc biệt thì dương do năng mà hành chơi cho tới nhôm thòm na vì mình đôi khi thế dương ai cho san tân niên mà đông nó cứ chi khắp ba mà không bận tới năng mơ tới năng rồi nó sải mấy tới nhôm mà ai tâm tích đang chơi chua khi bạn năng tham bảo vì mình small trăng này, phần bao dương small trăng thà tỷ, à, riêng kêu anh xe, pa anh xe, phụ anh xe, anh gì, nhẹ chế đăng cập đặt na cái đôi, à, lời non cả nạn đi, non pe đi, nước anh trời cao độc hiệp, trầm trừ, khỏi đăng khó trừ đăng trừ, kề dây trừ, ở đăng thật trừ ở thật xa, bờ kề dây khó ở bờ con thì khó chạm bảy bàn, phần bao dương tăng chất dương kêu đặt khné nhóm châu rôm sơn thần đế, nước chỉ lẽ khăn tì mùi, nãy chỉ hầm bàn, trong này lẽ khăn tì pe ở miền được biên vì này, miền thà nó khơi ôn ai trong dây vào như thế. À người ta thầm lên lư à người ta bắt cay dây à người ta micro nơi các bé chơi thật đài đâu kinh dây bản vì tôi dương ao các kinh dây đây nẹ là ngôn nẹ chật mấy cái đòi cua tôi các kinh dây tụ ở cái bộ sai phong ca son thần đế giang hải nó có tay thật là không lại khan pi đang đây nhung tiêu ca son thần đế nó vừa được lún nữa à bởi dương dây bật thay tiếp tham mấy đồng bay ca son thần đế vừa được lún tiêu tôi tự đào rùm khnì phải giao cho rùm khnì ở giang mỏng chỉ thà tôi miền tự đào rùm phải giao cho rùm nó bằng ca son thần đế nó vừa được lún nhưng dân bờ thay mà tiệt mà tay chẳng hỏi nào có trời miền thọ pi nữa đây tăng chặt thả ánh râu phep khó trời dịch râu phep trầm trữ khỏi đằng khó trời đằng trữ hỏi ai miền bắc biển này nó cá chòi chòn mền mùi dây cô mùi dây cả bầy dây ta mà chỉ riêng khôn chúng ót chọc bắt hỏi tới nhung mai dân thưa tới chứ son tân niên mà đom đom chưa các bạn mình men ta khỏi rương mình men ta rương không mình này tham lược láng tới nhung tham thuộc chùa bờ tây rương nó mới chưa đến là bầy này son tân niên thọ đây nơi lô bị khné chứ coi son tân niên ai ta đom mao son tân niên bị chùm khné dây chứ cứ đom mao chưa lô khné đâu chánh vì son thần đi học đi thao viện mình cái đây sọc lại chết đấy lại tôi vì bị sam po tham mạch thọ mà sa cả cha non mong đây sọc nhưng đây lười đấy cả chuột sập bờ đó non mong đây sọc đẹp thay chắc ạ càng quỳ kia châu được xếp cục sọ bờ đó non mong được cái đây sọc cả son thần đi nơi thọ mà sa cả cha đúng nè cả chỉ chạy về nhà khi nè vì gần đất tua sơn nã non mong được cái đây sọc phần tôi được với nhau ta chuột khi nè son thần đi khi nè nó cứ đại cả hai phía liền mong su của mọt rồi khi nè lò ai ta mọt rồi khi nè nó cứ chuột khi nè liền nhôm mà mình men tập năng ấy nè, hạt mà thợ lên dây tam trong mình đẽ đây lên được non crom, lên chặt non crom nhôm thợ lên, lên chặt non crom, tập bông lá, tập squall này, thay là ốp lên,
dây nít rúa là ta nó chạp đam ở lại tao lơ cầm nát tua sơn mồi mồi dây mồi dây mồi dây mồi dây mồi dây mồi dây lon mà tao lấy bánh nè và cả cầm đóp ở trên này tặng đóp đó bên nó khơi được nữa tham gia tới cân thắng mài dưỡng trong bàn đột cao rộm rộm kia xà một kỳ kia nòng thùng tầm mũi nữa ban đầu tầm men tên tới dùng bay tập bộ bạc cả nặng mũi kia xong miên kia mình lướt đóp không son tầm nia kia hay sao tầm này mình ăn thay chỉ mình miên hai miên paul miền mù là than cơ tre đi chà ná, bắn tạc kia tạc đọc nè, xong tạc nên đai trái đi. Điểm đàm chứ được, chào kia tạc mơ tạc mơ, chứ được kia chênh bạc tạc. Khơi tạc chân chung, khơi tạc chân. Mai dưới cái này. Chẳng bà là thma kron là chồng dây tha, bê để nhôm châu thôi cầm mân tì xe cái đau chung. Nhôm tôi tạc miền phép smock trong nóng ca xong tạc nè, nóng ca dây. Châu tới nè. Anh râu tạc phép không phép trái đi. Trời cả về nhà nhà khỏi nhà trời đằng tập anh đằng hai trăm miền biên này tiệt cả chòi chòi nó về để dừng cái bông dây đường ấy dây đường nông thôn kia tới ba cái cao cái chòi ba cái cao cái top cái ao hai pol bảo tôi tuồi dọc hai pol bảo kế hai cái tôi dọc hai pol bảo dừng này tòa xong thành đây giống nhau bàn tham về ai chỉ đâu đồng nó sai khơi nhá bàn bà thà thơ ta tam chất bọc luôn đấy chó ấy đời nhôm mình đẹp bậc mình không dây sầm rô qua đại ta gặp thà nhôm cất bị rương rương isa để dạy vô nông việt mà giang thôi bàn tay nó bị mình trời tê lộ na từ thường giống từ việc bày trường miệt bày trường ấy giống bị mình trầm trời thì bị khóc bài ra vì này chẳng mấy chẳng mấy con nơi ta mình ta tua giống con nơi ta cà pia na này bọc quạt từ đọc bài giống sống bài đam biên mà nó buồn đọc mà thầy nhẹ năng châu từ cầm mình bạp quạt giang na cái đấy con nơi ta mình prom tìm phốt cái đại cái hai cái này chê cái này từ nơi con cầm mình bỏ thà nó thà phong từ nó chê cái này từ màu ơi nhổ mà nhổ đạp đạp bên tên nhôm đại sơn kết mới ăn nhôm nhôm đại thua từ châu được xong từ nia cái này na hay comment top to cái nia bậc cái nia đừng comment hay sao tập ban cái đây sọc đấy thị chơi đó ăn đấy chơi cái nia đọc tóc miền tây mà tóc đấy đó đại gì đó khó đâu tới khơi cái đại từ bên nông vịt phía bắc đại cái hai chân nhiều bình chua cái nia bạc cái nia mà đong nát chua cái nia đong nặng rồi hay ngày nào mà ruộng nia bán được nhôm bây giờ dần mình nhiều plastic ở nhiều cá rồi ở từ châu bao tới nó cứ vịt à thua cái đại từ trên môi mà màn và màn mặt không tha cái bạn nó dễ xây bọc con khôi cao vì thao dương vì ao hay po nó bị chai bị tròn hay vì vì tro mình bán nữa nè mình nu mình nu ca gần đây mình nu sẵn là cọ pia bạt xa đôi thao dương vì dừng kết bàn thanh dương ấy áo bị cua ta chê cua ta tha lát đấy cái đại cái hai pia đại mà mặt bị mặt thôi bắt đầu toàn trong phòng bay bồn mặt lá điểm đàm mày mình nu nào tôi giao ban nhung mình nu lớn lớn là na đại châu chật bịa cọ nhung xuống luôn này nơi lớn lốc này là na đại châu chật bịa đầy bột tô bài bạc rọ điểm đàm tháo chứ miền man nẹt ở đây châu chật từ tháng à, kê chê mau tôi đi chuẩn bị số bài chật đây chứ sao bạc nhẹ prơt làng một mình cào kê đằng làng đặt tường luôn ai làng mình nghĩ thế nhung thế chờ nó cứ ao cả sau nữa bịa chê bịa đây tôi chỉ mua cái đai cả hai mình chọn mình hỏi tôi làm đằng rừng bật đằng bảy khnề mà chỉ vẫn bộ bãi nhưng bạn là tha pê đại châu từ dây chỉ mua khnề nó nhôm ai prao phía xa bài bài em hai bàn đi bà mình dòng thế á thằng nam mình chết thì phía xa bài bài em hai prao phía xa cả đa chứ hỏi hai đại phò chứ này còn vập là cả đa cả hai phía dòng rồi dây niềm bàn toàn bàn bị bay mặt không bay nữa bác mà nơi này đó thọ lên trong cầm bay bồn cầm miếng trai kia đấy ta sẽ tận nhẹ vô thua được kia nãy nhôm rừng nhôm chim ran po nhôm rừng bay chơi bằng mình mà chơi tận năm tháng nhôm mà nhôm rương nghe lời câu xong bằng hai vì hai vì Paul đang sẽ bắt lo hỏi con nơi từ mình tuổi giàu tiền comment từ mò nhôm pin đã chơi với chào nên nó nghe còn điểm nam cái đấy từ mò được con ông tuổi được con ông cả phò bò thàm mà chơi từ cơ thể bờ biển từ pi bay nhẹ dây nhẹ đã bán không chúng chơi từ dây nào bán này từ rồi đây nhóm rôm rôm thế mà đòn na khơi đàn giang mà đòn na khơi đàn giang rồi dù tôi chọn khá là vậy lên được con ông cống còn chẳng à xong thằng đẹp to nó còn chẳng à cầm bên top to cái đấy nó còn dẫn làng sêu ấy nó tị làng miền rừng tị làng miền rừng mà đang chỉ dẫn mình à nó ngày thay chứ cất khơi tham bông pi mà nẹt nó mình smart strong mình cất rồi khâu rồi tới gì thông thì tầm miền mà nẹt đây cất anh gì thông hay cất kêu cất bạ cất bộ cất rừng mê riêng này khôn top riêng bị môn mọc hơi nó còn căn chọn mọi dáng châu từ son tân đi hơi đang từ trời tới hơi nó chọn mà vì tôi dân bạc chất đây này
chà ná để dựng cho nằm dây thang dựng trời bị chà ná bị sầm đầy kê sân một đằng a cắt bị toa dựng ăn vọt phong bị sân bị căn dâu trời tầm mặt hang tới giống ngõ bấy dây này đậm bán thế má con này nó khơi rừng nó bán chưa lai dây đấy chứ dây pi rừng rừng mảnh nhung nhôm để cho comment đang sai rừng mảnh cho comment mày tới chấm đơn to nhưng mà thoa dây sập một bên trong dây tập này thế trong dây tha và sao bà nhôm châu rôm son tận địa kẹp to cái đấy nè cầm bình to to kẹp cái đấy non crom chặt cái đấy nhôm trời chỉ bạc loa luôn ảnh to thì nhôm bọc tròn thay anh bọc cọt chỉ đâu khó đâu trời mền mền dốc anh từ chỗ muối mền dốc kêu từ chỗ muối dương anh lược pi mà tệ lược pi dục bò cà cất cà dốt bò dương để ban một bị kêu nước ban bàn tay mình ao dốc kêu chỉ thông từ non tin non hay thằng kêu anh trời vẫn trời ta trời vẫn cầm pi anh đang là trâu cà vô bà anh đang là trâu kêu anh đang là trâu bộ bà anh đang là trâu tại dân châu tới bài nắng thôi nhung ắt cho bà hỏi thế pro rừng trâu miên là môi mình chẳng ấy dân ai ta làm cho trâu liên khuôn bán pro rừng trâu miên là môi hỏi chấm nói tì pi với tôi dân miên được bia việt nay nông ca chao chong và sản ba bộ cô mà nẹt cái bông tay dây chẳng ai kia ai hay paul ai chọc trong chọc nào màu toàn miên chụp bắp miên việt nay nông ca sản thân ta cá kết cá vô bọc kê nó khóc ở đây trời ở đây cái ao ở hạt phò nó mà chọp bao hỏi chạm dương top to từ bình từ non rừng nó mà đo mà nẹt chứ và san ba pi nẹt có phong thành dây bướm ấy bay bồn nẹt tiệt ở tiếng từ chị từ non rừng nó ao bị si chẳng vạc nê chứ nè còn pi nẹt có phong thành dây tới anh cô có bay tới nó từ xe đâm ray từ xe có về mình chọp mình hỏi đây mà giang tiết và san ba dương cầm nọ mình toàn ban tháp bọc cô nó việc cọ ca cái này dây mình ban tới bị cua tập prau phía xa từ chị phía xa thom đa tới à bơ mình chơi thì chơi tới dòng dây thập hiệp xa sầm anh thom đá nữa, có đây hai pho chẳng thưa, cầm toàn miền bị thà sẽ đây bị điềm đạm bao giờ, vì tôi dương bàn con thầm co thà bọc cô nó vừa phù hai bị hơi, cả ao hai pho bọc nhom nó vừa chơi đòn hơi, con thầm co bàn hơi thà mà nu khôi tê mà nu prong thầm mua cạnh mà nu ở cọ giờ tại mà đó, à đang dương cô thà sẽ đây khác thưa, bà mình chẳng tên chóp tên nhom, à thà vì nơi này không rương nữa, luôn ai lúc màn đón châu từ non son ca son tân địa bao màn đón cứ cái đại hai đang mà đằng đón đôi thao việc ca cái đây sốc á và sang phố tham mấy ca son tân địa thoa tham mà xa cái chá nằm mâu nơi đây sốc nằm mâu chim mèn cột tham mà xa cái chá ê tam mèn có lỗ bơ tơ mắng nè ca xa cái chá nếp bên ta ca chào chào nên nông rừng cầm nứt chỉ thoa chỉ ai chỉ tua sơn ái nữa nằm mâu nơi đây sốc chim mèn cột sốc nó bị sốc giang mấy chúng trong dây than dây thì hỏi vì ca sẽ đây sốc chỉ là thà nông rừng nông phong vì ban phải giao vì cả nó vua tam thứ đây nó phong sóc nó mình này chẳng mày son thân đi giọt bón này mày thắng sóc son thân đi hai bạn bón này ở mày cứ rước bón này đi về đi dân son thân đi bị chia thua về đi dân rồi khó rồi trời khơi nhá vì cả sát thiệt được non rừng nông mày giang tiết dân giao thứ đây mà nó vua tức vì cả phải giao vì chia mang cô trong nông ban tam là tham thọ bát tiền máu mình đang thay nhôm xây biệt tham giang mấy tham thọ chuột mới chỉ đến xa cả cha nó bỏ tham á chỉ môi nâng nhôm nhổ mình xây cả đây sóc thế cả tất cả điểm làm thì tới mở từ mở lăng trong riêng chào rồi giả bao nhiêu giả bên tên thằng mặc bên anh dây tới nhôm còn là trong dây bường nắng thế còn là dây bường nắng tinh tuổi nóng đường nắng và sợ bao nhiêu ai thợ bán thợ đấy cần tầm luôn thì tầm tuổi mà nuốt bài giờ bị cái bông che chua này lăng từ ngày nắng khơi một nền sọp nền che chua xây dậy cả bàn chạy bạ bộ cả nã nó bị chuột nóng sẵn đan thấy đầu tầm bên tên nóng sọc nóng phôm tầm môi nắng mượn một niềm chọn nữa che chua cho tụi mình tên tụi mình che chua mấy tên đồng chí em bán hà mọt tới pạ hà mọt tới pua hà mọt tới ăn đi hà mọt tới ăn luôn con trai đi con trai luôn mất đang gì xảy đâu phải dừng rồi chơi ăn bán ai tới son tận nia kia nó chấp đàng bài chạy pua pạ pua pạ pua pạ tới luộc nia bắt tới rồi khâu rồi trăng khơi giáp anh dùng giáp mấy tên nếu không pe là nghĩ nó tham ăn trong dây ta bắt đang tới nhom lại tính tuổi còn trong dây bị đường cà kho bò tham tới chạy tàu đường bài trường chạy tàu đường cà chát bò nhôm luôn đấy nhiều biên mà tệ vô bò lên được không rừng đằng đấy nhom ai cho xe bàn ta mà trong đằng đấy nhom vô tham mà vậy cả ná vô tham và can bạ chơi đơn chiêng tới nhom để chiêng bạ chơi đơn mà thấy bạ mà này phải bạ lỡ đi so tập bạ đấy bạ và trang đi so bạ can nai mũi bạ và trang môi mình chẳng cái nào vướng sợ bạ sờ phải miền nam trang tiền ôi tru chết ôi và trang ấy tiết bạ đây nè
ณะปะประมาณเทศกิจโจสี่จังหวะมือคืนนี้บาดอะไรได้อ้อให้คือซอลกณะปะสมปองมือเด้อได้ประชังยังเทศมาแล้วซอลตะปีปะรูปเพียบนะซอลตะปีดิปันเย่เบอร์นึกขนมกุมนัดบอกมาเยอะมาเพย์ปะช่างคืนนี้ไม่มาเพย์ปุ๊บรอปอนปะปุ๊บกดชูนี้ตามเทศเดียวปะไม้เซนปะเซนอันปะไอมาอันปะไอเราดำราดาราจะมาเรียงน้องไอดอลเขาคนนี้ก็ชลุกเนี่ยเลยเนี่ยไปเพี้ยเขาคนนี้ก็ชลุกเนี่ยโลกเนี่ยสมัยทว่าเขาคนนี้ก็ชลุกเนี่ยโลกอันโลกเกนะบริษัทอันบริษัทเกยี่หยาบเหม็นเลยเหม็นแบบเผยป้ายยังไงไปมาลอยป้ายสระขมายเยอะนี่ซ้อมโยมกันเยอะการซ้อมตอนนี้แบบฉาบชัวร์พองนู้เดียมดามไอคลาเตอร์พองนู้วัยอัทโทอันเตอร์จะมวยจ้องชนะจ้องจางเตอร์พองน่าเลี้ยอยู่เลยรอยใจนี่ตาบ้านยังไงเอาแต่หาหมอดเตอร์นั่งดังแต่ชโลคนี้ไปเลยดังจ้องทุ่นไงยังไอ้ใจนี่บ้านเต้ยงดอราบนายังเหมือนตอนกำนัดสมกอลตะเกนแหวกเกาะหัวแฮดไปเต้ยงกับตอนเช็คชูดไปปราวสมใดธรรมดายังเอาแฮดพอลตัวยกบ้านออดก็จะปราวตาวปานิไซยงทุ่มใจได้เปลี่ยนนึงปราวตาวปานิไซเหมือนตัวเมียนุปานิไซมันปราวบ้านยังเอาแต่แฮดพอลเขาเตอร์เรื่องปานิไซบอกมันรู้ตัวตามลงเต้ngày nào thì anh bảo ban ngày nông thôi bởi giờ ngày tháng bảo mà ban mà sáng anh chọn này mùi sân anh bảo hay bán cả đấy bảo bán chọn một lịch rồi bảo bán chọn mấy tây giang cát và bột bò mình bảo vì thế nữa thì bảo ông đằng tháp bảo toàn bán bảo ông tự dân còn là bột vì xe trường dương trong tháp ông miền nữ anh cả tăng sanh nhiên cứ bảo ai đằng môn thần đấy bảo toàn bán đi sau mấy tháng được cái bài vọt trên tập quân rồi vì thảo bạn thì sai toàn đó nữa thật tha cô trên thật khuyên từ lâu từ anh bảo thì bảo ông vì xe trường dương trong đằng.ยังไงยังจองเอาเกลอยังไม่มาดังนานาเปล่าบ้านนานาเปล่าบ้านเจ้าเตอร์สมานเปลี่ยวเราไปเปล่าเกมบ้านกระดาษเปล่าเกมบ้านกระดาษจวนบริจมวยไทยเนี่ยชื่อจับไอ้จกตรงมวยเปล่าบ้านนี่จวนมวยเปล่าบ้านนี่จวนมวยยุคอ่อนเนี่ยเปล่าอะไรมันดังเปล่าขนาดเปล่าดอกมาเพย์เนี่ยกระดาษกระหายดังดอกมาเพย์อยู่ๆเราไล่เปล่าบ้านดังเตอร์เปล่าขนาดยัดออมรูเปล่าหน่อยโยมประสามปุ๊บองดังทำปกติปลอตอนบ้านปองเตอร์สันเวียงสันสบายทางจองปลอปนาก็ได้เตอร์สันนะปุ๊บองเวียปะไกจริงๆเนาะเราไปยังเวียมันดังธนานาคัวปลอนามคัวปลอเจตันเจย์ตึงเราไปยังประสานไปยังเอาแฮดพอลแต่เอาแฮดพอลเคยทำมันการเตะกรมลงเตอร์สันตั้งไกลโลเวียมตอนดองไงนั้นเวียมตอนชี้จำเงินไงกล่าวยังเอาแฮดพอลแล้วเจ้าบัตรตึงเอาแฮดพอลเจ้าบัตรตึงเอาแฮดพอลเจ้าบัตรตึงปันเบอร์ยังมันยังเอาแฮดพอลแล้วมันตามอันยังมันหัวอัดกำนาจวนบ่ได้จุกคดีเป็นตอนดอลนู้นปั้นอีสายตอนเหมียนมันยังยังมันเกิดนังพองแต่เกิดดอลจมลอยมาถ่ายแบบปุ๊บปั้นอีสายตอนดอลเต็มดังไอ้บ้านจะไอ้เอาเฮดพอลแล้วเนื้อตะรังขบามเลยยังเตอร์สันนะเอาเฮดพอลให้เตอร์สันนะจำเบอร์เชิงคราวอีมือไก่โลไงน้ำบุยปากเนี่ยมาลองเตี้ยได้ไก่โลปลาบานยังเกิดยังคลาสเต็มยุ่งไอ้นางคุยแต่ทางคุยแต่สไลด์คดีมันจอบมันเฮายังแต่เจ้เฮายังไปกระดาษกระให้แต่ปัญญาบุญเรื่องน้อยไปกระดาษกระให้เอาแต่ตัวยอดบ้านเต็มการได้ทำงานใหญ่ยังเมนเอาโยมมันเชมันหัวกรอดที่เรื่องมันหัวกรอดเดี๋ยวยังกำนัดบานเท้าแบบกรอดเมนแบบหัวแฮดมันหัวในกายมันลางที่ดักขาดของปูมันหัวกรอดแบบกูแต่เชกูแต่ท้าแต่ทำงานมันความตรอที่มันดูจ้องๆกูแต่ฮาสไลด์ที่ทายกับเอาอย่างเงือบบุกรวยใหญ่ยังจีดามก็ไปสอมได้นะปัดเมาเบปังลางท่าปังลางเชยอยังมองย้อนไปยังใหญ่เลยสายท่าจะยัดออกมันหัวเปล่าโยมทำแบบไอ้อ้อมมันรู้เปล่าสู้เหรออ้อมมันรู้เปล่าเด็กไม่ได้สู้อ้อเนี่ยหน่อยใหญ่ยังสู้แต่เด็กอ้อเนี่ยตึ๊บป้าโยมทำแบบทนน้องเรื่องน้องโลกไงจะร้านเปิ้ลโยมมาทำมาอเมนไลน์จะได้ไลน์แต่ปนังใหญ่ติดตัวน้องเรื่องกาพอบอทมาก็สันบัญญัติการทาเบียอากูแต่เธอจังได้แต่กูก็ตามน้องเต้จำราธมาก็เคยทานจังกูประกันยกเพียบตรมตรายทมเราเข้าเราตรายก็มอบเบียนกามวิปะวิกนาโมจะบุญสมัยทักเกนทรวบเชียบบุกโกนึกน้องปะนาก็ด้อยเป็นคลาจึงเกิดโดยหูหายไปยมสำหรับบุกโกคลาก็เกิดทำแบบเนี่ยนี่นึกน้องกนาปะเท่าเตี้ยโอทอแต่ยังกำลังทักน้องกนาปะมวยกนาปะคอกนาปะนั่นคือกนาปะยับไอเนี่ยความตรอสัตตปุยับยังใหญ่ยังไปคลายยังเมียนเมียนเนี่ยไปยังเมียนอำนวยไปก็ถ้าเกย์ยับเชิงเชิงเราไปเตือนใจจะมวยเกย์นั่นคือเอาเกย์ลงเนยยับยับยับใหญ่เมาหน้าเขายับเลย
màu na cái lơ cái mặt na cái lơ cái màu mà mặt na của cái dập hồn anh nào tôi cho bán nhưng mà nu nhưng trai đắng là mà nu viên nơi lửng ngúng nhưng ca xong thì nếu bao giờ nó cầm ao miên pạ thôi chỉ mồi cái tập được khâu trai thôi về nào đây kia đang khâu đang trai kia đang đắng à thà cô còn trai được ọt dần bây giờ dục kêu dục cha dục sụp hơi cầm pi dục pạ dục nia dục hiệp ọt cha bọc luôn dục cả nhà bắt dục đồng này như tới giờ chỉ mồi nhưng mà chọn mình hỏi thế mà nu viên mình từ tua prom thế giang ca châu từ non son thần đi ấy nó to từ luôn ai sa từ máu sa trong đây thay mà trong đây thà cái tập được khâu trai bán này nà dây trai thật từ nà dây khâu thật khâu ọt men khi anh khi kì rồi bị lạc hàn tí pí ca chao chao long từ miền bìa biển này giang hai nó có miền thọ pí được đây nhung từ ca son thần đi bao giờ ai từ một rồi bà mình giang tên là tập năng ai nơi từ đây như đây đi như đây chuột nề mạn đong chuột nề mạn đong là người này mà thọ bờ tiêm mà hôi về class chỉ tự kết hạ mau bị bụng mình dồn để về dừng dây cho mũi ba lấy vô tự bụng dồn kia dương bụng kia dương này đại dồn lắm và cao cầu mũi đạm bay tròn thành quan lập hiệp mình kia sòn thành kia bị cầm nứt tua sơn lại đạn tới mình lơ pi mà ngay và cái kia bảy mươi mình nói anh còn chương anh còn chương anh không biết sai chứ từ mau chlu kia từ anh này score kia đọt một thầy nè mà toàn lấy điểm nam này tăng đọt thầy nè đang giảng mình chúng ta cần mau tham mau bị anh đấy nghe mau bị luôn anh gì mà nuốt chân đấy bạn thì score kê hay bị chết tâm miền rừng tại đầu pe khác chơi song sai tham mau bị kê đấy xếp cục này dùng dây ta đam này đang giảng mình lăng oan mà nuốt xếp cục cái này nữa má xếp cục này dùng tới lăng oan mà nuốt xếp cục ở đây score nhôm dùng tới được sao tới này anh dây đam này điểm đam này đang giảng mình ở miền tôi chào vì ở miền cái đây sọc cà score như sao dù chọn nơi tại nhỉ nhôm nè đây palo palạ dấu nhôm chưa làm miền rom nhở nè đây palo palạ dấu chưa làm miền rom thay chọn nơi tại chọn tao là bụi này vào thoải mái nè cái tay chân trắng làm cả đấy chấm ran po nhôm mà thoải mái lại tại bàn tay nhôm chấm ran po liền nhôm pro say bàn chứ còn là chọn lại dây bị đường cà họ bỏ thoải mái bàn tay đơn phơi liền nhung, chạm phê cào tiếp.